Mwanjwa omo ligereriago tugokwariganira na indase entunde ndekero tugokorentera ama ya live ya mase mukurugega somo chyo Galilaya ase chi studio chia Radio Vuna inchego kondokanganya chai Brian mangeto kwariganira tia sobo tukoboiga bwarere gati abasiasa kurwa sorgongo rwagusi mana ki abantu bagendete kwiroberia soko egenderere chinsemo gati abo obo nchirire na niko tugochaka ya mase mo ase ekemina no yokoligia hekero kyobora ibwensa so mwaka gw'ikirubere 2022 abwasa semsemo yabarai kurwase orgongo rwagusi bagendere kwa kirekoko hoyo kabero mwaziri bubwende bweme Dr. Fred Matiang'i ukikonyara kabaga kwirurukia ebendera yensemo yokwamiriria serikali yanene asokoliye kero ikyasoba cyori bonene bogocha ukwane masemo na maya live yokoliye kero kyobwe MCA asensemo yenyatieko aselieta ongoto niga abolili abasaye kwene kimba chikwesokia ase ogwakekura nagoteba sebono Matiang'i nero bwateli bagali abene gochikonyara kabaga kumurusia bisi Dr. William Ruto ekoleng'anirwa n'abarayibande gati yabo umurai w'ikemagia DCP Rigathi Gachagua roboti rwasenjira yoboime ndebwe shubatu bobe gorije timu ya Matiang'i aho robe aganyitubange ibintu boso batulipara na igura abantu bakonya gukwana nka Matiang'i gari nsasa mangane campaign andi bawo chikulile baruranga Gachagua garu mwango kubwa Matiang'i na madenga already Gachagua na bete beach igokende yose Gachagua gukora asoko konya Matiang'i na kumuibukia amusupport yegere Matiang'i asukimu serikali ujikorosiwa ni ya Matiang'i bono no nyinu mweshimiwa witu President Ruto na maitama ngana yuso togende ngora toremererani antiga mangane libirari nyingi toe Matiang'i ribaga abange timu yaye asoipa abasaye baitu nanda ne usise ita na buto tegemede chienisi sibale bako Matiang'i timu bagwatiki iko tukubasaba bari mukaso bungi berike elibaba abantu bawo jugwaga chikura egere bakonye umurayi Matiang'i ikiageregere Matiang'i yagutware namba kurusi enambe ni muimuki nande mokonye muno egera ajugusuma ujumutwe ikiagera abantu abange nabo baitabire kurushubura iboro lakini tukunyara kurushubura iboro ndubwati kura abantu abange babwati chinguru babwatege kuba bagwemoka mapema bagominyoka nabasaye kubasaba abasaye babitu aso wajja kwaidu mwetige mubwati kura aso bonge elide na irubunyale kurwanirira ese yaidu Matiang'i no maremu gotikana no roboti urungo bantu kubolikira oburai bwe kanisa ya Anglican Church of Kenya Upper Southern Nyanza kubwaterana nekyombekia 5 talents Kenya yachakiro murobeli bwo chikobasira abegeni be kanisa yuaso kugenderia samangana yechibesa murobeli nigo oligetigo chikobakonya sogo ikera makabeso nabego konyorobo manyigoro yenchera yo okora okoboserania go savings elinde kwegenderia se amangana akiuchumi mo Bishop we kanisa yuaso rwongorwa Upper Southern Nyanza Bishop John Orina Omangi kubwatera n'abarayibandi gati yabo oyo ikiraneta seli bagalia yo mugabana we county Nyamira Amos Nyaribo niko bagandia bamenye kurwase chinseme cyo na se county ya Kisii na Nyamira kwene kingango mogwanye bare omorobelio yo musakito Anok Nyamweya na batoroboti rwasenchira yo boikirano TK ekyo kemanya kaine buna 5 talent Kenya nigo bara omoyogomo ne ase diocese ya Kisii abo ase bikundi bitano korwa ase chikanisa ao byaikirana aso konyora amaigelio yo ya Community Development Trust morobelio nigo nyara ko bagokora wano mo Bishop omonne gwe chikanisa cha ACK Orosagiarwa Upper Southern Nyanza John Omangi nabo igo gwakerwa ekoko amo naba Bishop bande bali banyarite kuikirana korwa ase chinkongo ao imense ya Kenya. Salimia wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Niseme leo nina furaha tele kwa Mungu kutupa nafasi ya kuweza kuja na kuzindua program hii ya Upper Southern Nyanza, program ambayo ni ya microfinance. Microfinance ni tunajaribu kufundisha watu umuhimu wa kusave pesa, alafu after some time wanaweza kuchukua mkopo na wakaweza kuanzisha business. Omugavana bwe county ya Nyamira omusika Amos Nyaribo oyukageire goikerana muno oyo mugwabagani besiko nigatanyarite goikerana asatu meto ujumbe ayo koro kyomogoko amono gosegeta chikanisa cha ACK asegasingia. Speech by Governor of County Government of Nyamira on embracing 5 talents Kenya Learning and Savings Group
initiative in Nyamira and Kisii counties. But today, with the help of the 5 talents, we choose to turn the tide. Why 5 talents Kenya matters? 5 talents Kenya is not just another financial program. It is the movement of hope and empowerment. It equips community to, 1, form and manage village savings and loans association, that is VLSAs. Receiving training in financial literacy, entrepreneurship and Bible and biblical values. Bagokwana nabalikia mangana omo Bishop John Omangi, omo chairman of 5 Talents Kenya Bishop Joseph Mushai, amo na CEO wekiombe ekyogia 5 Talents Kenya Peter Mugendi, mbanyarete koerera asobu agare igoro yekiombe kyo, koruagia chagete na abuna Kenya reko bageko bakonya. So today we were hosting the team from all over Kenya and also joining us in Upper Southern Nyanza for the launch of the program as you've seen. So in front of us we have the chair. My name is Joseph Mushai. As the bishop has said, I'm the chair of 5 Talents Kenya, Maritano Bishop of Nakuru Diocese. So 5 Talents is having this program so that he can try to transform the rest of people by encouraging them to save, so that after saving for some time, they can be able to borrow money and start businesses that can sustain them. Talents Kenya has been working in partnership with the church since the year 2004. We have partnered to build what we call thriving communities by empowering them economically. We do that by providing financial literacy, and sometimes we even go a step back if the community is not literate to do adult literacy classes. And we assess in the program to identify what are the key poverty drivers in a given community, and we seek to address that by way of providing knowledge, information, ranging from financial literacy to matters of natural resource management, so that communities can be sustainable themselves. Sekerekyo ababwatani ba 5 Talents Kenya bakobwaterana amo na ba Bishop abuo baikiranete ase omoyogoyo mbanyarete gosimeka emetebuna ekemanyerekyo gwaka egekamago ase orosagiarwa Upper Southern Nyanza. Gingo reporter ya Vuna Television korwa ACK Diocese ya Kisii inchenkoro kwa Enoch Nyamweya. Chikanisa cha Bemuno Mosakeito Enoch Nyamweya se hugotwariganira roboti uruo. Nabora nigo tokumurikira amangana asiasa bwaso yokabere omukonyu mugabana gwe county ya Kisii Dr. Robert Monda. Abereko bagakoboria barayi bale barabisi kwene kingo bakora baraba na inchi amagendero. Monda gokuwa nase ensemo ya magwase amatanga yamwa yoikira ntuba igono mo bunge bwensema nyari bari chache Zaire Chanda. Nigo atebirenga nebane miakerenko oranyara ko bagoko babisi buno murai ngakie muno nyare ko bakoko soka na igombi yo kore mirimo ekero orabisi roboti rwase njira yoboime. Ekero ikarazete manyanga ege ntoketigarte no gotenena. Hoi karazete ngina ndo tigaretie ogotenena igora alene gesitotenena unaona karanya charweto agatenena nganyora libanga ikaranza na inje karatongi aja mwechimi gutongi agasoa igare gasoa ni karanzete wata weganare kuimboka ikaranza omo muroyo ne mwana one Filipu na iguro konya gotebanga na ateneine inungo igumorebo yotinda tebanga chanda tu ikarazete no ikarazete Filipu tago ikarazonye totorate nena nonya na Steve monto mwata go ikarazonye torate nena ege tokio kamoganyete inuwon na mogende tamu ya kabere na mogende ya gatatu omo erigo kora mureki ngotene na more nare ko basabera mwe ariga ni gotene na obanyete inje kara ko kora siase
no ganyanchie getongo ngana bwetwe na rusetiwe kwajira asara yo chanda kore nyomba mose manyana ne nyomba ri yago sago nyomba ime koche isiko sibari ka the same no nde bwensio ikaranse te nyomba kono no ne karo bakoria abantu rero usiango igunde bagateba oh awanyi wete tai tungora soka tori na igureje ukwana aga ebwate bia abantu batebire gusia moriko una bagoteba ingi bagoteba kono muntu bagoteba ntakitenyi karanse igombo bagoteba asena ruhere to abantu nabange muraje muruo. Wakati huu tufanye kazi na wale waheshimiwa wako na ofisi yenye iko. Hii miaka miwili watufanyie maendeleo kabisa. Barabara zijengwe, makanisa yajengwe. Na endelea abantu baminto chiabolele boili roche kona matemerika. Chiachete nyinge roche matirashia chemona ngo bakere yemo. Nenyo mama nyagukwana wensi nyama nyagukwanwa nabamureta bwati. Ngemo Chinga kechecho omobunge bwensemo Nyaribari Chache Zaire Chanda niga benekera bamenyi benseme yungana chikoba ikenera magendero gati yabo ko babwatania ni chinguru chomuriro ko sestima nabayigo ko barosalia chiparo gukwana samatanga yensemo ya Nyamagwa nigo alireira go chikogendera go kolemere mamo no murai bwensobono Dr. William Samoei Ruto nagateba takunyara ko bakagosuka kurwa se kampe yu asingenche kurwabu no akonyoro nyara ko bagago baikerandia abantu banyaribari Chache magendero nigo boyigo agiteiro murubiri ye gukurwa chindagera gucyasa abantu banyaribari Chache nagateba barayi bari bakwamereria murubiri yu nasingenche batamenyetime chando abananchi bakonyara ko babagwetera. Ihakikishe barabara imewekwa lami. Ihakikishe hizi mijengo, hii shule mahali tuko hapa, darasa ndio hizi hapa, 2 mimi ndio nimejenga. Kwa hivyo ni kuhakikisha watu wetu wako na stima. Kuhakikisha tumetoa umaskini katika Nyaribari Chache. Watu wengi wananipigia kelele. Ati Janda, kwa nini wewe kila siku kazi yako unapea watu pesa na chakula? Iko makosa gani? Pesa si ni ya Zairi Janda? Chakula si ni Zairi Janda analeta? Iko makosa gani? Hawa viongozi ambao wanaongea hiyo maneno ni watu ambao hawajawahi lala njaa. Hawajui mwananchi leo usiku atakula nini. Ndio maana mnasikia kwa mitandao kila mahali wananitusi. Mimi nimesukuma serikali. Rais tumekubaliana na yeye. Na tumesema barabara tunajenga ya lami. Nikiwa bunge katika komiti ya transport, nimesukuma na serikali imetenga shilingi bilioni 3 ya kuhakikisha barabara za Nyaribari Chache zinawekwa lami. Iko makosa serikali ikiweka lami? Sasa mnaniambia nitoke mahali kuna chakula, nitoke mahali kuna pesa, nitoke mahali kuna maendeleo. Mnataka niende wapi? Mnataka niende nikae kwa msitu huko? Nikienda kwa msitu huko si nitakwama? Nikikwama na watu wetu si watakwama? Kwa hivyo tafadhali ama sikani. Na siku ya kura ikifika, nyinyi wenyewe mtaniweka kwa ratili, si ndio? Kwa hivyo mimi watu wasikuja kunipigia kelele. Mimi nafanya kazi ambaye nimepewa na wananchi. And that is my job. We don't Ogendete kurigeria amaya live munakugochera kurwaiga radio Vune karoto kwenda se umutimo moke kwira na tole na yanda mange. Na ekero tugenderete ase amaya live kurwaiga radio Vuna nigo ensemo yabamenye kurwase constituency ya Kitutu Chache South
bagendereire kumutiotereria omubunge bwensemeyu Anthony Kibagendi kwene kingo bakorera aramagendero baokorokorobekana kwe murunganirie kare bagotebe palembe ekorokorwase ensemo ya getare kanyimbo gukia mwisho wa rami amenye abo niko baganiriye mubunge bwensemeyu kwene kingo barasilire paleyo elinde korobia amangana yobosombi niko boigo baganirie kibesa kikiganja gya CDF gutumika senchiringia elinde ko balentera obuya abamenyi kurwase constituency yoroboti urwa senchero wekarano rwaliganire no mo sakyoito Lydia Mokaya Ikugwika mwisho wa lami yabeire no muchando monene asetari gweteka anene mono enkaki yembura libirera linene nigo lyabete gati abamenyabo ase basabete omubungo bwensemeyu Anthony Kibagendi abaroseri bareyo maegayo kwibwa amona abarai bensemeyu gochakera omo MCA goika omugabana Korai mwebi omorai weke nyoro kyakya kwarapi ase bareye weka ekena kyamangana abantu babunekira amarange kuna moroje twakorori wega nkaimo kamambia nkaiungo moya no sadekire ekyagara ntobwati barai ntobwati mwesi MCA ntobwati mobunge gabana ntomatia sa chiete women urabunko yunte ntorero rendera torora mabira ranyi Naboigo nigo omweshimiwa Lucas Sasat Nyareru oyo orenega nkayo gochikoboria obwo MCA bwa Kitutu Central Ward ababwatesete abamenyabo bari gokorokorobekana nagotebuna obwene bw'abamenyabo nigo bwebirwe amona abarai bensemeyo batanya gwesokia elio kubakolera amagenderero nego ngoro ko mweshimiwa Lucas Sasat Nyareru igonkoboria kirogo kya Kitutu Central Ward esababu nkoboria kirogo geke nase nginja abantu baito batwarire mechando bataranyora abantu bako babwato boko emechanda abantu baito baeteire nero togendrete kurigereria anna kya kogera abantu bandu twimukire egere kiro montaña oro boene igebonete kobe kwerami omonto konyerosia igakoro ko mochumbe nakya koro togo tebanga Kibagendi mas go kya gara Kibagendi ndo tomanyiti ngandu na bamwabo nanda to nyore tinga ndo twa mwagarte kura acha eta abantu mpaka gotorigerera muna abantu tete manyiti ka komentera omweshimiwa Lucas amendete bona chibesa cha CDF nigo konya chigo tumeka ase enchera etabwenereti naboigo amagenderero taraene kigwa asayo ekero korigereria abantu baito mbato nyore tinga nko ekisisi torasobo gimobo chibesa chigendrete goje cha CDF chigo chinyinge chigo sase miboko y'abantu abane osino bolimo Epana baito bako ya chisukuru ega baterete chipigipigi amwana na mugeta kabone koko boko ase pare o mane ko bolimo omongi nondori ne tene pigipigi ya moyereti akabone ko magongo mane ko bolimo esa babu togo de ver Kibagendi nga mas anje tanja mas abe ke bintu bya yensa gende Kibagendi mas Biemono mosakeito Lydia Mokaya se ogotwariganira roboti orukurwa sensemo ya Kitutu Church South nabono mwancho murigererie go toko murekera sensemo y'ikigosori bono mosakeito Obadia kunyaruka bakagotomanya mange gati yabo kigosori cya chana bwa setimu yanko ya Kenya Harambee Stars egenderete kwerobelie boikrano Abwasi timu yense ya Kenya Harambee Stars erachikoso ni timu yense ya DRC Congo azigitarikisa to chomotenyi okobwatia nkwenyori buna yense ya Kenya erase group A iyo timu chense buna Morocco, Angola amo na DR Congo ase amamerono y'abasubate asoro kongoro Africa gose AFCON abori tukoria Jumatatu timu yense ya South Africa niwanye ikorete timu yense ya Mali chigori inye asebosa able to hit the target bit up just on the edge of the area kind of content a guilty party here wase timu yense ya Ghana ikanye ikora yense ya Tanzania chigori inye asemo
chinse buna Nigeria, Zambia, Morocco, Mali, Algeria, Ghana, South Africa amo na Senegal nchenyo reteri baga dio kokosoria sich quarter finals chama merenio ayo abwa serit korea rero ense yamo yabutuko etimu yense ya Nigeria negosoria ense ya Zambia abwa sichinse nye chabutuko ense ya Morocco era gosoria ense ya Mali rit korea mambia ense ya Algeria negosoria ense ya Ghana ense yamo yabutuko abwa ense ya South Africa era gosoria ense ya Senegal chinse nye chabutuko Toko soka kurume ya rogongoru Afrika asama mirune ya basubatia asa rogongoru Uraya a Euro ense ya England yanye kote ense ya Wales chigori sano nemo aseyemo ense ya France ekanyi kore ense ya Netherlands chigori isano asibere abwa ense ya Sweden yanye mbolete ense ya Germany chigori inye aseyemo England 5, Wales 0. Tor für England erzielt Spielerin mit der Nummer 9 Beth Mead. Insebuna, Norway, Italy, Sweden, England, Spain, Switzerland, France, amona Germany. Jenyorete baga soko serious chikota finals asama merenia yo. Chikota finals ichachagete kokosorigo asiriti Korea Jumatano abwa sense ya Norway yagosoretinense ya Italy abwa sense ya Italy yanyemboletense ya Norway chigori ibere asemo rit Korea rero etimuense ya Spain negosorine timu ya Switzerland kinsa inye chabutuko abwa serit Korea mambia ense ya France era gosorinense ya Germany kinsa inye chabutuko klabu ya Liverpool kurume abongeresa ngiagosoretia senko yoyo bosani ne klabu ya Preston imeyegeti gya Deepdale abwase Liverpool benyorete obubwi wechigori sato aseyemo abagosoria Conor Bradley, Darwin Nunez amona Cody Gakpo mbanyonse tie chigori echo na konye club ya Liverpool konyora obubwi. Again dancing his way forward and Chiesa, he was very unselfish and Liverpool have scored. Well, that's a little short. Darwin Nunez on the chase, goalkeeper is beaten. And Darwin Nunez with a dummy, Cody Gakpo with a goal. Ayuna aruna kwalganeria samangana mayechiko sori amarieta ne Obadia Machogo. Bimono mo likyo ito Obadia singencho gutwariganiria chigo sori echo negero mwancho murigereria kwabera ko bagukwimanya nali gendrete ase ebiti nagoikera buno tukunyara ko batugikera omwelio ase amaya live kirongo bere ngambia mono bonsi banyara ko bakwenekia amaya live banyara ko kagochera senchera ensera maiga yechi kamera ni metambo igalenge Joseph Oboge kwa niaba ya reporter chito bonsi na irene ngambia mono wiki kocha wate tariki nere Margaret Mokuwati sai 12 chideke 25 kirora bako bakomanywa alia kolekandra se ikengima kurwase chinsemo a oimena isiko ya gusinche gokonduka nyachai Brian kirongo tebo gutukobia.